Épigraphe. Placé en tête de sous la table. Qu'est-ce que la vertu? Rien. Moins qu'un rien. Un mot. À rayer de la langue. Il faudrait être sot, comme un provincial débarqué par le coche, pour y croire. Un filou, la main dans votre poche, concourra pour le prix Montyon. Chaude encore, d'adultère baiser payé au poids de l'or, votre femme dira « Je suis honnête femme, mentez, pillez, tuez, soyez un homme infâme, ne croyez pas en Dieu, vous serez marguillé, et quand vous serez mort, un joyeux héritier, ponctuant chaque mot de larmes ridicules, fera sur votre tombe en lettres majuscules, écrire « Bon ami, bon père, bon époux, excellent citoyen et regretté de tous. » La vertu. C'était bon quand on était dans l'arche, la mode en est passée. Et le siècle qui marche laisse au bord du chemin, ainsi que des haillons, toutes les vieilles lois des vieilles nations. Donc, sans nous soucier de la morale antique, nous tous enfants perdus de cet âge critique, au bruit sourd du passé qui s'écroule au néant, dansons gaiement au bord de l'abîme béant. Voici le punch qui boue et siffle dans le coupe, que la bande joyeuse autour du bol se groupe. En avant les viveurs, usons bien nos beaux ans. Faisons les lords, Biron et les petits Don Juan. Fumons notre cigare, embrassons nos maîtresses. Enivrons-nous, amis, de toutes les ivresses, jusqu'à ce que la mort, cette vieille catin, nous tire par la manche au sortir d'un festin, et nous amadouant de sa voix douce et fausse, nous fasse aller cuver notre vin dans la fosse.